guys, kungata kuningi kubhizi. So guys, let's get to it. Boom, kwaphinde kwa umatrasi, another day, another wool. So guys, buyile so lo wool. So iwulu ethu namhlanje so iwulu ngabani? Seems right no Lerato Ngxumalo. So Seems Right ngomnye webloggers lapha ku YouTube, so wenza umgosi promote YouTube channels, even kwa Lerato ngomnye yena wenza ilentuka lifestyle high one ke posh one. So uye wachata ugirl, so since bemfihla umyeni wakhe kwi-vlogs zakhe engafuna ukumveza ncam ihuwa lakhe, so utshatele eSweden, kuthiwa makodwa seSweden apparently. Okay guys, angandihlabi ngelo suti, andimvezanga siyaboyika ngokoLerato since betshate namelungu. Okay, so uLerato useva wonke umntu oye wathini waposta ngomyeni wakhe since her husband was revealed by abantu bathi nguMusa Khawula, umuntu oqalileyo ukumveza, but ke abantu baye bathi dik ba kubani kahle kahle usukaphi. But I do get abanye abantu babasukaphi xa ndiva enye perspective yomnye umuntu esithi bana ungaba public, uveze umuntu wakho public, usinika la curiosity ba wonke umuntu ufuna umazi mos, noba ungamveza ngoziphi umveza nganto sumveza komveza ke at all, so that ingazibakho engqondweni abantu ba okay wonke umuntu usafuna ubona umzekezeke, like ukubona wonke umuntu ufuna ufind out ekugqibeleni, ubanika itask abantu ba mababe nento yofuna. And understand guys ba uze ku-social media and then iphinde ibe ngumuntu oganqazayo ongelo suit zabantu, phofu kwangumuntu ozise umyeni wakhe, ngaba kazange kwa into edibanise ne-relationship yakhe kwi-internet, ngaba akaqalisanga guys, okanye ndim wrong, I don't know. Okay, bye guys, sadibana kwila upload elandelayo, bye.